Woi, lapangan kosong nih. Sudah, se sudah. Lalu? Lah, dong ada kirim. Apa-apa se pesan? Beta cuman pesan itu sa. Ini? Ini satu, satu. Satu saja. Yang ini buat. Yang model mana? Kayak Bang Mances punya. Oh, yang, iya, iya. Putih. Iya, yang abu-abu itu deng. Maksudnya, dia mau beli yang karet itu lagi.